Kaysa, mi tura i sɛiɣ la chance ad d-ɣḍiɣ argaz-im, ɛni d argaz winna? Qerṣet. Ruḥ ad suicidiɣ fell-as. A taḥbibt, yeǧǧa-yi Samir. Amek i ɛeṣbeɣ, amek? 5 iseggasen i d-nesɛedda akken, tura iruḥ yeǧǧa-yi kan akka. Ad mmteɣ, ad mmteɣ. Ẓẓher-iw yeɣleb leḥmali, ul ixaq dima yeḥzen. Ddunit teqqel-iyi d ilili, deg wasmi iruḥ win ɛzizen. Ɛawed kan, ɛawed kan, ur sliɣ ara bien. Ad nemsipari yekfa lmektub gar-aneɣ. Ihi lmektub-agi d kečč i yebɣan ad tekfuḍ. 5 snin-agi ḍeggreɣ, ḍeggreɣ-ten kan akka i iruḥen si leɛmer-iw dayen, ad ten-ǧǧeɣ ad ruḥen. Ẓer d acu ara k-d-iniɣ, wellah lɛaḍim ur ẓerreɣ s tidet-ik ara d-thedreḍ. A tura ad sen-ssiwleɣ i yemma-k, ad s-iniɣ ad yi-tsekker cak tameddit, deg mi ur ikeččem ara zik s axxam, yerna han yeffer taqerɛet n lwiski deffir texzent, ad tt-tafeḍ ad tt-teflakayez imiren. Ad sen-ssiwleɣ i yelli-s xalti-k, ad s-iniɣ ddheb-nni mi ruḥen d netta i m-t-yukren, wa nceggeɛ xuya amecṭuḥ ad k-yerẓ akk imeryaz s tkeṛṛust-ik, u ma ad iḥuḍ i la ville ɣas ḥass iman-ik parce que. Ih, nnaɣ a Rebbi d llazuq. Yerna yettmenasi, amek ara xedmeɣ tura? Nnaɣ a leɛmer qeṣṣreɣ kan yid-m dɣa tɣayeḍ ṣṣeḥ. Nekk yid-m ay ma yefna leɛmer a leɛmer. D awezɣi akk kem-ǧǧeɣ, kemm i d ṛṛuḥ-iw. Impossible. Ma chérie, dayen, ferḥeɣ ass-agi pour l'indépendance-inu définitivement, dayen, hennaɣ ass-a. Ẓer acu ara m-d-iniɣ, dayen beddiɣ ṛṛay ad dduɣ yid-m ar tmeɣra, ad necḍeḥ, ad necḍeḥ, ad necḍeḥ, am qqersen d iḍarren-nneɣ u yernu tteffɣeɣ ar sina ma wwiɣ-d ameddakel. C'est bon, 5 snin ayagi ttuḥermeɣ si tmeɣriwin, ttuḥermeɣ si tuffɣiwin, ass-agi ad zwiɣ aɛefrit, dayen. Heggi iman-im ihi akka cwiya nɛeddi fell-am. Acu ad d-tessawal daɣen tagi? Allô, ayxir a zzin-iw, ça va? Ça va très bien. Ayɣer ur ttiliɣ ara bien? Cfiɣ n ṣṣut-iw, axaṭer ciṭuḥ abeḥri kan i yi-yekka, ɛni ad ttruɣ? Nemsipari kan dɣa terɣi imeṭṭi-nneɣ. Déjà la relation-agi i bɣiɣ ad tt-ḥebseɣ, ukan i d-yenna netta dayen nekk ara s-yinin. Ah, xaṭi zzin-iw ur ḥzineɣ ara. Ah, mais muqel kan, tura ad neffeɣ nekk yid-m imi ɣ-ihwa, ulac wa d-inin anda teddiḍ, anda truḥeḍ, ad nruḥ ar tmeɣriwin, ad neffeɣ ad nexdem shopping, nruḥ sani m-yehwa. Xaṭi zzin-iw ur tqelliq ara, ur ḥzineɣ ara. Acu kan ad d-uɣaleɣ. Acu ay iṣebbren fell-as? Allô? Ayɣer i yi-ǧǧan icemteɣ? 5 snin ayagi lliɣ fidèle yid-s, jamais muqleɣ akka i wayakka. Siwa netta i ḥemmleɣ, ur zemreɣ akk ad imaginiɣ ddunit-iw akked wayeḍ. Ayɣer ddunit tewɛer akka yid-i, ayɣer? Ruḥ akken ad suicideɣ, acu n wazal i tesɛa ddunit-iw ma iruḥ netta? Ad mmteɣ, ur zmireɣ ad ɛiceɣ bla yis, ad mmteɣ. L'oxygène. L'oxygène mačči am zik. Ddunit akk d taberkant gar wallen-iw, a yemma. Aqerruy-iw, tuɣmas-iw, anzaren-iw. Yeǧǧa-yaneɣ. Ṣber kan. Ass-agi pour l'indépendance, la peine d'indépendance. Acu d-tessawal daɣen tagi? Allô? Teffeɣ-d à l'envers. Tagi la quatrième fois ɛawdeɣ. Fecleɣ, ɛyiɣ n ṣṣeḥ. Ɛni cemteɣ? Ṣṣeḥ meqqrit wanzaren-iw, meɛna sɛiɣ sser.